Karino ngasidi wakhal yamna nungaiba malida. Wakhal nungaiba ka kiwa nateda. Yengone nang nasrum liba phi singsibu kamai shuri no ba. Ha langtik lang na thamaga manam na maro lamanung shibane. Nati nahangi na kamai shuge ba. Aduga ngasi gisina kamai tori no haba. Ha kamai tori no haba. Aduburo aidi nga hangai khangbu khangude. Aruba detergent powder ri product singse phi su so ande yamna sunali aduga ne manam su yamna nungsi halli. Hoine aina su adumai na khalleba. Nahangi ga suman mana dena. Hai matung da su aruba detergent powder khangedana. Moi tamo sima. Aseng mamangni PS Chemical Indore amasung PS Enterprise ani na punna khusamnaduna iramda masida puthokchariba aruba detergent powder masigi multi enzyme formula asina fi da pagliba amot pa phataba khudimak mayek sengna lawthok panghamne aduga phirol singsu masu ko khandaba tanatana langna nga thoktuna matam pumnamakta thambangamne loina masi sijunaba matamda khutsa sing asibu matam pumnamakta sokhandana thambangamne अखोई प्रोडक्ट सिंगदे 1 kg डिटर्जेंट दा 3 लीटर की बकेट अमा लेमना हपसगने 3 kg डिटर्जेंट दा लीटर 13 की बकेट अमा लोइनना लेट कोबर अमसु लेमना हपसगने मसी नत्रगना लीटर कुन की बकेट अमा होइना हपसगने 5 kg डिटर्जेंट दा लीटर कुन की ट्रप अमसु लेमना हपसगने लोइना मफम असिदा डिटर्जेंट केक सु फंगबिगने ngasi-ngasimak lengsin biro aruba detergent powder thobala thokpham awang leikai akupa marogi damak contact tawbiyo @787-886927 natragana 7005-879-624. Magtada 91.2 megahertz sa sandok sariba Diamond Radio ki thorom tabiriba singbu nirmala thangjam na taram nok sari hauzik thorom ki makha satha jarak padalan thok sari ngasigi Rashi Phal amadi matam gi Wapham ahan badalan thok sari ngasigi Rashi Phal mesh Rashi harau ba nungaiba michang phangjaba sendong yamna phangjaba nungaiba thauna fudokpa matang chaba numitni hanthaba loina badi mangjagani naitomwa tukkanu Laisha pakhang singi oina ningjaba fangani Brish Rashi hai singba thauna leiba imung manung watanaba amadi kidabana mai pakadaba numitni hena khut chawba amadi yetnaba yaba maramdadi mangani thijin bakalu laisha pakhang singi oina haijabadi tabigani Mitun Rashi lausing chawbuna nathak thongbu laina lakshin bangamba amadi Thenglapna miyang mari fagat palaigani arapa chatpa mai pakani yengsinbadi yami leisha pakhang singi oina laibak phagani Karkat Rashi jingnaganu mai pakpa soiroi aningba thabakta khuchau thabasu yagani amadi marup mapangi mateng pamladi lauba kanagani muknaradi saksu thokloi leisha pakhang singi oina wakhal nungaigani Singharashi anam tanba amadi hoya fabadi yakhiroi adubu thaunadi hanganu marup mapang loina ba fagani amadi wanom thaunom mai pakadaba numitni lesha pakhang singi oina jarang naganu mangjagani Kanya Rashi asawba amadi yenaba na mangjaba poram yatpa suhaiba watpana akang ahaygi pau takta dradi tawpham khangdaba leigani anauba thabak paidaba fagani leisha pakhang singi oina landana bahotnau
Dolarasi ningba thongani lalon itikta chauna kanaba fangani aningba thabak laina pangba yagani landabana macha nacha nanai singbu laksingani atonbana ditathi leisa pakhang singi oina nungsiba fangjai Brisik Rashi hantabaga nungai nadaba amadi pangba yaba thabak panba leirasu pau nungai batagani lam chatpa kanagani sendong chauna fangani amadi hakjang khingani leisa pakhang singi oina ningba thongjai Dhanu Rashi imung manonggi wa taba amadi ningthina yathok thau pangbana mai soidana pakani asauba amadi hoya fabana mangjaba leigani khangba kanbana mafari leisa pakhang singi oina matam ngaikho Makar Rashi mingchat tanbadi mai pakani lausing nalan tanba yagani wanom thongnom mai pakani sakhang daba loinarabadi akiba nangani thenglapna nungai jagani leisa pakhang singi oina mari fagani Kumbha Rashi harauba michang hengatpa anauba asa lakpa amadi oja oithak phangba numitni pausu nungai batagani yekna bananaral manghangani tahaganu leisa pakhang singi oina laibak fagani Aroibada Minarashi yekna banatati nolukna chatpa fagani angamba nathak thongbagi mateng nadi kanaba yamna phangjo haibalai yakka yengna chatlu khudong chawa phangbada lemna manghanganu leisa pakhang singi oina warawnagani Ngasigi matam-matamgi wafamda puduna laksari nong mapanba chairauba pangthoknaba masing yang khwalakli kumja 1950 January 13 dagi chatnaragliba leibaksigi constitution na lining lambel pumnamakpu ikai khumnai akaknaba lining amatada hakchin bataude yonglei melei naide aduga leibaksida leiriba forop pumnamaki mioisingbusu chapmanaba thakta yengi Kara sotaba purup kamlup singi mioi singbu atai fibam kara safaraba community singa manaba thabak thak amada pukhatnaba scheduled tribe scheduled caste minority amasung other backward class haibana chingba pandamgi makhada macha khaina thamduna makhoida ahenba khudong chaba sing piduna mimananaba hotnai Masi pumnamak India amasung state amadi union territory singi leingak singna tawpham thokpadagi ngasi phawbada pangthoktuna amasung paikhattuna lakliba thabak thorom ngaktani adubu jairak asida mamangi Manipur government state sigi mitei amasung sanamahi lining chatpa masing yamjadriba mioi kanglupu leibak sigi minority religion gi lista yahon binaba mitei gi ahal singna chief minister masaga hakthengnana unaduna taksin khibda phawba janhan biram khidabani mitei ahal singi demand si mamang thakta pangthok khiba census singda mitei amasung sanamahi lining chatpa mioi singi masak tonganba latamda pankhe aduga hairiba state sigi yelho lining chatpa mioi singi masingna atai lining chatpa mioi kanglup singi hanthaba changda yauribana sanamahi lining chatpa singbu Laibak sigi minority religion gi lista yahon biu haibani wafam asi mamangi state leingakna thabakta onthoklamdrabasu Mars kunga mathoi English ani kungani thoi dagi amuk hanna linglakliba BJP gi anauba laibak sina handakti soidana jalhanbiba oisanu adubu lakliba wafam di adungai gi matam amagi kanglaipak 19 suba chahi chada Mapandagi Chansilakhiba atopa mioi furup ki anauba lining lambel gi akanba ichel Chansilaktuna thomjin khiduna kanglaipaku Manipur ehelakhibadu haujikti Chansilakhiba ichel adu mayeng taduna kangsilakpani khangde irol nungda lupluraba kanglaipak na nauhauna na sapong lakpani khangde tapna kanglaipaki masak laksin bangamlakle haiba fawba yarakle masigi mayek senglaba mayek laraba khudam haibabu April ama English ani kungani thoida
Chahi kharagi mamangdagi pangthorakkiba sajibu nongma panba chairauba chahi hauba sigi thauram mamangi chahi singda pangthoknakhibadagi handaki chahidana amuka hena masing yamna pangthoknakhi anauba chahi haubagi thauram hena mapung phaduna harau mathoi kaba phongdoknakhi masina takliba mayek senglaba khudamdi state sigi miyoi singi maraktagi pari purigi liklam khonglamgi tungina yelhau liningda mai onsinarakpa pathang puthang masak hanglakpa miyoi singi masing yamlakle haibani oirakliba pibam sidi achumba amasung oirakhom thokpa manipurgi khunagi masakni saktamni maramdi mitei meitei singi maraktagi achauba ningthaugi powerna amasung kallaba lam sanna machi sangi haibadugi fibamda pangtharuraba iraicha singi maraktagi mikap thorakpagi masing nongmagi hengalakpani masidi haunabini mitei meitei khakchida natana malemgi furup singi maraktagi kharadasu thoktuna laknaba thaudokni adubu masi haiduna atopa manadaba furupki khenaba lining lambel makhoigi thoram singbudi hunduna khak ngangloidabani aduga tathi tawoina su tawroidabani Constitution gi kanglon sing section na ngakduna furup kanglo pumnamakna masa masagi oijaba lining licha sing ngakna chatnagadabani hairiba fibam sina mitei meitei gi yumthong yeina leiraklaba matamda state asigi tonganba top na leijarakpa masak mayek lana chongthorakadabani haujik mitei meitei na malemgi furup singi marakta leiriba fibam asidagi hengatna henna mating leiba oirakadabani sana fudong laba furup ama oiba ngamjarakadoribani wakhalon asimak mipum tingna jelhanningi masining asigi pujarakliba matam matamgi Wapham